una pichona de 3 meses recién cumplido. El buche calvo. Mira, una pluma que se le viene cayendo ahí. Mira eso, hecha polvo. Y como tú me decías a mí que aquí en la zona 10, nadie, mira eso como está, perro. Mi hermano, mira eso, mira. Anda toda enfermota. Y no me digas a mí que no hay ni una paloma, ni un palomo macho, eso que es súper ladrón, eso, ¿sí? No entiendo nada, no entiendo nada, serio. Estoy sin entender. Dame trancarla porque ya no hay nada.